The Amatole District Municipality recently held its State of the District address by Anele Daima Nzangana, who is the mayor, executive mayor of that particular district municipality. I personally had interest in the Amatole District Municipality after learning that many municipalities in the Eastern Cape imali iyathathwa by Treasury because they're not performing. However, there's not even one municipality of the Amatole district, including Amatole itself, that was included in that list read by Treasury. Lando iti i-Treasury khange ibize iMathole ithi yona izayixuthela imali ngenxa yongaphefumi. That is very surprising considering some of us left the Eastern Cape. Let me give you a backstory of myself and the Eastern Cape, okanye business in the Eastern Cape. I left the Eastern Cape 2015, 2016. That is when ingathi kulapho iqale khona le ngxaki yemali yaseMathole yaqusha imali yaphela yathi tu abantu bebephatha i-toilet paper emsebenzini kuthi hayi mfaka mbozithengele i-toilet paper ko toilet paper. The municipality does not afford i-toilet paper. Kwa iswekire ibingekho emasipaleni waseMathole to make you coffee when you're visiting the mayor or whatever. Now, that has been the state of the municipality, and some of us have just given up on the Amatole District Municipality. However, today, I personally attended the State of the District address after seeing the National Treasury and the Premier of the Eastern Cape saying good things about Amatole, which makes the Amatole the top district municipality now in the Eastern Cape. Kulonyaka okanye kule minyakana isandudlula okanye kulena sikuyo. Now, between me and you, I personally went on the ground. I personally went to listen to the executive mayor, Anele Nzangana, who, me, I don't believe politicians. They always say a lot of nothing. They're not honest people. However, because there is Mabu who said something positive about Amatole, because there's Treasury who they did not list Amatole as bad performing municipality. Considering those factors, I had to go listen. However, when I go to the State of the District address, I don't necessarily just listen to what the mayor is saying. I go to the ground and I listen to what the people are saying. If you were on my social media last week when there was State of the District address at Stutterheim in the Eastern Cape, you will see that I spoke with the people and not politicians or people of the No. I connect with them. I report to the people. Umsebenzi wami ngabantu. Ladies and gentlemen, I want to take it further than just speaking with people. Umeya promises, Umeya reports on things, but none of us have time to go to the ground and check if lendo ayithethayo inyani na. My work is to go connect with people, listen to the people, and oversee some things that the government is claiming that they do. Now, at Amatole, 2 projects that have interested me, ndiye ndanomdla kwi-project ezimbini. The other one is in Engqamakwe. The other one is in Dutywa Willowvale in the Eastern Cape. That is where I personally went to the ground to see that lendo ithethwa ngumeya inyani na. Ndiyamva umeya uthetha ADM uMathole UK yasiwa ku-human rights before bangene bathenisha around izinto. It's evident iMathole ibhetere kunalanda osiyazi ikuyo. Hayi nyani ke ibhetere between me and you ndiyayibona nam. However, let us go and check ubana ezinto azithethayo zinhle kangakanana. Unyanisile na utayima uAnele Nzangana. Lithuba lokuba sinike ingxelo sidalanye sibeka elubala ubume bukamasipala kubahlali besithili nakoogxa bethu ngomgama esesisuhambile ukuzothi ganguku. It is a common knowledge that we inherited a municipality that has serious challenges of governance and service delivery. I am proud to announce without any hesitation and any fear of contradictions that we have a good story to tell, as we have made a significant achievement
in taking the municipality to greater heights. When we were ushered in as a new leadership of the municipality in August 2022, the employee morale was very low. Workers were on strike. As a result, water was not supplied to most communities, resulting in community protests, were summoned by the Human Rights Commission to account for violating the basic human right, which is access to water. Systems were at a standstill as ICT as well was also sabotaged. In addition, there was no municipal manager that is the accounting officer. The CFO was the accounting officer, which means effectively there was no CFO and no segregation of duties. Financial statements were not submitted to the Auditor General of South Africa. While for the past 5 years, the municipality was moving between a disclaimer and adverse opinion. The subsystem was the unreliable financial systems used by the district, which made it difficult to extract the municipal data required by AG and Treasury. The revenue collection was at its all-time low at 28%. Expenditure of conditional grants was less than 30%. As a result, unspent grant, an amount of 90,255,400 and had to be returned to the national fiscus. A further 200,474,627 was also returned to the national fiscus. So that is a situation that we're facing when we were elected to Amatole. And over and above that, the Amatola water debt was not serviced for 8 years. As a result, when we started servicing the debt, it was more than 300 million. Cost of unemployment was shockingly high, almost 50%, as opposed to the norm of between 35% and 40%. The exorbitant rent of 3,049,134 was paid for office accommodation every month. One of the alarming cost drivers was municipal fleet in this municipality. That is coming from those doldrums. You see, when we paint that picture, it indicates that actually there was no municipality at all. There was absolutely nothing. Because if you say everything that you list out of the functions of the municipality was not done properly, it indicates that the municipality was actually, at a very, very, very low ebb. The manner in which it was difficult to operate in this municipality. When we were ushered in, the council itself was chaotic. Remember, the municipality is a municipality that had made wrong history, where we know that a woman councillor was dragged, and we're still facing that. And there was also the issue of
expenditure and money that was returned to the national fiscus, and money that was needed to bring services to our people. So when we ushered in, we decided to work together for a common purpose. We took upon ourselves to talk to our workforce to return to work. And we sorted all those problems, and then the workers returned to work, and we returned the municipality that veered off course to course. It was not easy. It was not easy. Sometimes it was even difficult to know the days of the week. You see, sometimes I didn't know the days of the week because of many problems that we were facing, that we have to deal with. But you will see as we move whether we managed or not to turn things around. I can safely say Aspire is a good story to tell. All these shenanigans led to a perpetual adoption of unfunded budget. As a result, national and provincial government invoked Section 139 of the Constitution and a mandatory recovery plan to address the above-mentioned shortcomings. So in other words, when we were given the municipality, it was already under Section 139 of the Constitution. But if you look at the list of all those problems that I've already mentioned, I don't want to say challenges, because they were not challenges, they were problems. If I can perhaps state that list, this municipality we're in now deserve to be dissolved, given all those. But a decision was taken not to dissolve the municipality, but to try the other way around. Hence, we're brought in as the new leadership. Within a period of 4 years, I can safely say we have stabilized the municipality, enabling it to focus on improving service delivery and good governance. Now, the municipality has got a funded budget for the first time in 7 years. This would not have been achieved without the collaboration of all councillors, political parties, the administration, communities, and community organizations. So that's why now we're even improving further in audit outcomes, because now the system that we're using can be used even to extract the data strings, which was very difficult in the previous system. So we're marching to a clean audit as we speak. First time in years adopted a balanced and funded budget, and this has been approved by the provincial treasury, and the total operating revenue for the 2026-2027 financial year has been budgeted at 2,116,000,000 rands. The capital grant revenue of 692,900,000
with the total revenue budgeted amount to 2,809,000,000 rands. So we're not talking about now a budget that is not funded. That is history in the Amatole. MM knows and CFO knows that when I told them last time that I will never again stand in front of our people and narrate or present a state of the district address and budget that is unfunded. I told them no uncertain terms. And when the unfunded budget was presented to me, I returned it back and said, this budget is unfunded. Go and fix it again. And it's now fixed and it's now funded. And indeed, I'm tabling a funded budget. It is therefore fitting that our theme today, you see, these themes are all linking from year to year. Our theme today is sustaining financial viability of Amatole District Municipality for effective service. So we need to sustain what we have. For instance, if we talk about what we have and we fail to sustain it, it means regression. Remember, we were under mandatory financial recovery plan, phase 1. So now we are passing to a sustainability phase that would never return back. So we're trying our utmost best not to return back, but to go forward. Hence, this theme, that we're sustaining financial viability of Amatole Municipality for effective service. My first site to look at is between Nqamakwe and it's ekupheleni kwe-Amatole. Uzawuconnecta kwi-Chris Hani district, that is at the end of Nqamakwe, connecting to Tsomo. That is the first project that I'm going to see, to look at and analyze. And na details is ngako ke. Kodwa now you listen to the speech and you will look at what I am reporting on the ground. Then nansi le project iTimer ithetha ngayo, one of the projects endifuna ukhe ndizijonga. No. When uTimer speaks, uyabhiliveka. Andifuni ke into yokubana bengathi uthetha amampunge. Okanye uba uthetha wona amampunge, ufuneka ndimphikisile ndithi uyaphosisa kodwa time. So masingene ke up sijonge le project ba. Ithini into yayo le project akhala ngayo yaseNqamakwe water scheme. In fact, ilapha ubukhulu becala. Then sizawuhamba ke sinyuke sijonge ukubana yintoni engenye apha e-Eastern Cape, especially eAmatole, that the Timer uMayor Annelin Sangaya is talking about here in the Eastern Cape, Amatole District Municipality. Ayisuxoka ima andiqondi uba yiyo ndazi but maske sitry. I suppose this is the project iTimer ethetha ngayo. This is the project iTimer. This is the project that iTimer ethetha ngayo. Now,
I'm here, right? And I want to see into yokubana iphi le project sizawukwazi ukujonga uba ngenene nangenyaniso. Is he telling the truth when he says a certain percentage of it has been completed? We need to now find out. As I am here, apho kufanele ukubana amanzi atsalwa khona. Kule ndawo amanzi bekufanele bana atsalwa khona. Ndicinga ubana mhlawumbi asikafiki incakasana. Mhlawumbi I still need to drive further up because it doesn't make sense. Sizawuthi atsalwa phi? What is the process? What is happening here? But kuthiwe project is this side. I think I should further drive that way to see what the actual progress is of this Amathole District Municipality Ngqamakwe water scheme that is actually at the edge phakathi kweTsomo neNgqamakwe. Apho kohlula khona kuphela iNgqamakwe kuqala iTsomo. That is where the project is said to be. Babenefitile ke kula project abantu baseTsomo. Andifuna ungathi. I'm sure this is the site. I suppose this is the site, and uba kuvaliwe ke andizungangeni because I'm here to oversee. Ndim urhulumente walapha. Okay, kuthiwa keep closed. It's not safe to go in. Ndimama kanjani? Andizungangeni. Kubana ndireport ndiphezulu apha. We'll still go down there. Okay. This this is oh no, we need to go further down. That is the project. Remember those, I don't want to say liars of Chris Hani, I want to say those creative leaders of Chris Hani that said the project they did not complete, which is there. It's less than 2 kilometers from this project. Okay, let me break it down to you. This is what's happening. The project is Datu up. There's 3 projects in the vicinity of 2 kilometers. 3 projects. All seem uncompleted, except ke ingathi operator leya yase Chris Hani, which has been here for a while. Operator le. But that one is not operational. It's been going on for decades. Imali yaphuma every financial year. But I'm here to talk about this particular one, entsha esandukwenziwa yase Amathole District Municipality. If you look behind me, that is where it starts. But kweli cala ke, not le alicompleteweyo, eli cala. Remember liTsomo eli kulapho amanzi siwathatha khona. Ndiyafuna ke ukuthi qala apha le project. As I look this way, I see i-pipeline igrunjiwe. Kangangokuba ndiyacinga ubana singayilandela up to Ngqamakwe, because when you drive down from Kududumashe Ngqamakwe usithi uyayibona ubana it is a construction site into yalapha. I guess this is the Amathole region. The offices kuvaliwe ke Saturday. These are the offices. I think I want to go with you down there and look at what's happening. It looks like there's pipes. It looks like there's some work that's being done. We know nothing about civil.
construction, do we? Then there must be a process of water that's being ayathathwa nge-processes zakhona from down there. Then siyazibona ii-trenches zisenyuka. Do I have to take you with me? Do I have to do it? Ndinayo nendawana kaloku madoda, andifuni notyiwa ziinyoka phayana ezantsi, kuthiwe danger. But no. As much as I cannot tell exactly what percentage this project is completed, essentially the progress, I can't tell what the actual percentage of the progress is. But what I can reliably report from my eyes, yinto yokokubana ndiyayibona i-trench, ndiyababona oopipe, ndiyabona ubana kuyasetyenzwa apha. Nto nje ndiyaqonda ke into yokubana isanduqala mos le project. Ndiyaqonda ke inoba kulindwe imali ye-financial year lena sikuyo singena kuyo ngoku ngoJulayi, then inoba ke kuyawuqhutyekekwa. Otherwise no. I cannot fault itimer because the project, it's less than a 1 year old intsha, and it looks like iyaqhuba. And remember, I said something positive about this project, ndathi isizamile thina singamatsomo abantu abaninzi balapha etsomo ababhenefithini. Now ndixolela amadoda uba ndinxiba oochips, hayi ndibhizi. When I talk about i-trench, ndithi kunje, iyahamba ke, iyawuzimela ngale mithi, ijike ithi, itshone ithi, iyotsho ezantsi, ihambe. Ndiyacinga uba iyodibana phaa. Kodwa ke amanzi wona athathwa down there, apha etsomo, enyuka ayotsho eNgqamakwe. Masihambe ke siyojonga phaa ezantsi into yokokubana ikhona na i-movement eyenzekayo just between me and you, so that we report into esikhe sayibona uba akutywanga mali apha, kusetyenziwe, kulindwe nje ubana i-phase of the project maybe to be continued. I want to be able to tell into yokokubana akutywanga mali apha. Perhaps this phase of the project has been completed, then there's going to be another page. Remember, xa kusenziwa i-contract ezinto zethenda kudla ngothiwa okay ke uphase 1 le tender 200 million, then uphase 1 wayo umgqiba kwenu niyayifumana mhlawumbi i-75. You understand? That's my little knowledge engekhoyo. Mna kaloku ndingumntu ndandisenza kwa-construction, ndandipeyinta. I did painting and a bit of plumbing. Into nje ezingekho serious, ezinto zo-100 no-30,000 no-120, so into ezingenamsebenzi. But no, le ibhaki ibingazulunga ibingazulunga. So this is where the site, this is where you go when you actually go into the construction, rather the water purification site. In the work that I do of reporting, ndafumanisa into yokubana no, when you report on something, just sugwengula, dig deeper. Okay, right. Okay, the area has been fenced. Akho nto, of course, kufuneka kubiyelwe, but I'm not seeing much that's... Oh, no, actually. When you look this way, uyawuthi ujonga phaa, uyawuqaphela uba this project is actually at the beginning phase of it. Isekuqaleni ngqa, like they only starting with this particular project. Kuyaqalwa.
but ke into eyenza ndincome into yokokubana I have been seeing trenches all over coming down from eNgqamakhwe. So I think their strategy is ukusuka eNgqamakhwe ude bazofika apho bawathatha khona amanzi baqale ngofaka upipe. That's smart. I mean, that's actually how it's I guess supposed to be done. This is the source of yeah, I guess this is part of it, but ayiyo leya project, iChris Hani leya project. Water purification yaseChris Hani. Wayekhe waza engubani kanene lo former premier of KZN le ibiphethe amanzi before uMam'uPheni bekhe waza apha. No, this one they did khange bayitye imali yonke yenziwe project yagqitywa nansi. So this was a success story of iChris Hani. And the Amathole is just opposite kweli cala, and eli cala ujonge kulo kanye eli cala ulibonayo wena nam, it's the final place, yindawo yokugqibela. Andazi noba uzawundiva na. Le ndawo uyijongileyo mna nawe siyibonayo apha yindawo, it's a distance of about over 25 kilometers i-distance esuka eNgqamakhwe uzotsho apha. So for about 25 or 20 kilometers there's already i-trenches ezigrunjiweyo no-pipe abafakelweyo. Hayi madoda, mabanibhatale Amathole. Hayi man, invoice ngoku. Because kukuba maketha mos aba jonga ezi trenches ziyahamba zithi ziguguthe zithi zizofika apha 25 kilometers. Kulapho zifika khona bakongeza imali ugqitywe le project abantu baseNgqamakhwe bangasokoli manzi. Hayi kule game shem andifuni ungatsho into yokubana I think ndiyancoma mabongeza imali. Thina on the ground siyabona and we are happy with the project. Andizothi ke we are happy because athi ngaseNgqamakhwe, kodwa ndiyacinga mna ukubana according to the report endiyivileyo kuSODA, hayi noko mayigqitywe, izawugqitywa sentsho mayigqitywe. Sure ke igama lam ndinguButlu. This is project number 1, which is Ngqamakhwe water scheme of Amathole district municipality. Now I think we should go to Willowvale kuGatyane and look at some project that's been mentioned, and it's one of the success stories according to usodolophu Mayor Ntsangana. Ndiyacinga uba nalapho andiqondi uba uzawube uyaphosisa, akangomntu engathi uyaphosisa la tata, but mandihambe ndiyotshekisha into yokuba uthetha inyani na. Mandihambe ndiyotshekisha la project because ibi-200 million nayo, and let me look at if nyani igqityiwe na. Alright, sharp. Oh, inoba uyafika xesha lofika emsebenzini elo, but ke hayi namsebenzi kuzawubiwa ntoni na madoda, sizawuzenzani ephayiphu thina, sazi ntoni. Hayi ke ndiyacinga uba ke uba uyathetha nam lo mfo, it's fine. Hey bhuti, bhuti kunjani? Ndirayithi enkosi. Usebenza apha kule site? Ithini inkqubela yale nto yalapha, kwenzeka ntoni? Isamile mna ngoku. Ewe, otherwise imiswa yintoni phofu? Zabasebenza nayo phela kune-contract le ayikhona into kayiphumelele la ibholo kulapho kuthiwa iphumelele. So bayinaniseka ke ngoba Bayigxotha. bayigxotha. So kusasokola ikhampani entsha izawuthi ingene. Oh, wena uyintoni apho ngino-contract, uyi-security? Oh, so basokolisana nale contract bekhona. Ngoku kusafakelwa enye i-contract. Otherwise xa ujongile umsebenzi ume kanjani, ungakanani ngoku? Esomninzi osebenziwe. Mninzi osele wenziwe. Mbala lo sowushotayo. Hayi nam ndiyabona ngoba usuke eNgqamakhwe ukugutha ukuthi ndiyabona i-construction nje uzotsho apha. Then kuza kwenziwa ntoni apha? Sekushiyeke umsebenzi ungakanani xa ujongile xa ucinga? Bongamadabi lawo mabini lawo. Oh, kuza kwenziwa. Kufuna kwakhiwe la pump station ne-reservoir ya. Kuza kwakhiwa i-pump station ne-reservoir. I-pump station ngapha.
which phofu ke sistephu sokugqibela ngoba usuka ukuthi izabe yafinalizwa apha. ewe Hayi kubhetele. bona apho pipe sebahambile pha phansi Oh, njengoba kunansi kuvaliwe nje kuhamba opipe. bambo pipe apha. Hayi undigqibile ke because kaloku le project iqale nini kanene? Because ayindalanga le project. I think 2023 2023 May ngo 2025 yavala 2023 to 2020 last year kulo nyaka akusetyenzwe nje aka-appointwa kulo nyaka. ingathi khona ikhampani abayi-appointileyo but isahlanganisa into ezithini bathi bebethi ke izawuqala ke ngokapha kuJulayi but uJulayi uyaphela. I think izawuqala nje soon kona imoto bekafika phaa ko-11 bezojonga kwisayiti neento zonke ezikhoyo. Oh, no bazawuthatha over. Ewe Heyi manibaleka, hayi kodwa xa usithi apha ngaphantsi sebekhona oopipe hayi. sebekhona oopipe apha ubuyahamba ubheka phaa uya ngapha kwezi lali zingapha uhamba ngethali ubheka kwezi lali zingapha ube ngaphi ngasengqamakho uyabona phaa bakhona kanti nje uba ke mhlawumbi ngazi but uhamba oopipe ubheka phaa awuqabela intaba le ingqamakho phaa phezu kwentaba ke ngoku kulapho ke ngoku bayekwe khona Phaa phezu kwentaba. Kushota phaa then ke ugqityezelwe nezi reserve for go-build up. Hayi unyanisile ke because umeya yena ebesithi hayi ingathi ngu-70% osegqityiwe unyanisile. Because umsebenzi manibaleke manibhuti ndisaya kugatyana ndiyojonga leya kugatyana. Alright. Hayi yabona ngupipe lowa ukuthi omnye utsho uvele apha omnye uvele apha then kushota kufakele apha ezi space ade noba ngu-200 to 250 meter then kufakelwe apha kuvalwe ke ngoku otherwise andifuna ungatsho shemba I know the project noko isene 2 years I know. This is about 4 kilometers but yiyo le project yaqhuba yaqomba itsomo down there and the project is quite big iyaqhuba so bagrumbile apha bafake loo pipe mandinibonise yiyo le hayi intle madoda kungethemba ke into yokokubana kaloku andinayo assistant madoda andindibhatali ngoba ntoni endenzela yona yho jonga andimdaka but injalo icontract hayi kodwa bekufanele uba ndinxibe noba zii-safety boots uyaqonda ubana ndisuka phaa ezantsi etsomo this is about 3.6 kilometers 3.7 kilometers to ilale ngaphesheya uyambona laa pipe bendibonisa wona uyajikela uthi nanku uthi aguguthe athi atshone athi enyuke ajikele apha enyuke athi nguye lo ukuthi but ke ngoku masike sijonge for sure into yokokubana does it mean uphelele phaa abaqhubekeka kuba mhlawumbe sonqena uphazamisa indlela okanye already sele benzile apha bawugqumelela? What is this? This might mean that sele wenziwe but I'm not sure. I'm not an engineer. But if you look the other side, you will see that the construction is ongoing. Uba ungathi ujonga from ngaphayana. Hayi yona andifuna ungatsho into yokubana xa ingomampumi nantsi yayi project yiyo le iyaqhubekeka ukuthi ihambe iyogugutha iyotshona. Uyaqonda uba yingqamakho ukwenyuka oko ukuthi hayi andifuna ungancumi mandivale apha ukwenjenje nditsho ndithi imali mabayifake nala madoda e-construction kaloku
mawenze umsebenzi. Ingxaki kusexatywana ngemali apha. Nabo ba-undercode. Mawenze umsebenzi, i-development, iinkonzo zifike ebantwini. That's all we want. Thina here on the ground. Then siyazi ke into yobana sawuvota njani. Because into esiyidikiweyo yinto yokubana sivotele abantu iinkonzo zingafiki kuthi. Kodwa bona baqosha imali as far as we know. Ukwenje nje ke ndiyaqonda ubana you should be satisfied with this particular project. Ndizawujonga nezinye zalapha eMathole. But hayi, so far so good. Ndilibeleke oko bendisenyuka mos bi-construction site ukuthi jonga ngemva construction koko yile project koko hayi inkulu le project madoda mabasinike noba ngumsapho inkulu le nto hayi inkulu le nto oko ibile nto ezimathole oko ngawakho yonke usuka eTsomo ukuthi eqonda there's another ibhoti igqiba ngixelela uba 20 kilometers mna ndiqala ngasegugumashe dudumashe xa ndisenyuka oko yiyo le nayibona hayi le contract ihlulakele seligqibile hayi biseyigqibile because this is massive. Remember how long I've been driving? Koko upipe nangu uyenyuka hayi basebenzi ile project le time ithetha ngayo hayi mabenze madoda inkulu le yebo ukuthi hayi aqabela ngapha uweleza ndaba ukuthi apha ya imake yiyo nale ewe yiyo sonza utshayisa. The second project is ndifikile kuGatyane at Edrayini in the Mbashe local municipality here in the Eastern Cape under Amathole district, and let us see what they have handed over to people, what they are claiming is a success story, that indeed le nto bathi bayenzile na ngokwenene nangenyaniso. Ndifikile eDrayini funa ke ngoku lapha eDrayini edutywa phakathi kwedutywa noGatyane kuthiwa kuseDrayini igama lale lalo. Ndifuna ngutshekisha ubana yintoni le i-83 million ibisenziwa apha le ibihandwa over ke ebantwini balapha eDrayini kuthiwa ikweli cala omkhondo utsho. Kaloku madoda asizuqhathwa asizubabhiliva sizawuziscrutinizela ngokwethu into yokubana ingaba kudlalwa ngathina okanye nyani. Zange ndiziwecala zange le idutywa ndiyazi ipele project ibihanda over. Molweni, bengicela le ndawo kamasipala yenza amanzi kweli icala le denyuka. Okay, hayi ndabulela. Kuthiwa ndisakhweza. Sensuba ayinobe yile nto le ndize kuyo imani xa kanene kuthethwa ngama in fact dim or wrong. Let me continue doing this because dim or wrong ojonga kaloku
Aizo offices is coming and then the proper ndinicacisele. Aizo offices is lento le masiqale apha. Ndilapha ndifikile ke bendithe ndiza kuGatyane. It's between Gatyane and Dutywa. This is the Amathole Municipality Project. Ye 81 point something million. No, before bajaje, before uthethe anything, nam ndithe ndawufika ndanendawana ezityhafa iba imani ntoni nale ndikuyo yile mprutsu le 81 million. No, this is not the work. Akho nto yenziwayo apha. Umsebenzi kukuzisa amanzi ebantwini. I don't know noba uyandiva na. The actual work is construction. Ukuzisa amanzi ebantwini. And this is not actual, akubhildwa offices, kubhildwa kuziswa amanzi. So yonke iprocess ukuthi apha suka khona amanzi, that is the actual umsebenzi, not the building of a structure like this. This is just yindawo ethile eyenza loo nto iyenzayo. So a water project of 81 million does not mean yile nto. It means that njengoba oko bendidrayiva for whatever kilometers, amanzi aphumela apha kule lali, aya kwenye ilali, ajikele kuloo ndawo, ajikele kuloo ndawo. That is the actual work. Ndiphantse ke ndanityisa iparafini ndathi hayi ityiwe imali emathole yintoni le yenziwa apha. No. This is not the project. This is just inantsika indawo apho kwenziwa whatever. Mhlawumbi kukho no-pipe okanye whatever machinery of making this civil engineering artwork happen to get amanzi to the people baseYamathole. Andizazi uba njengoba bendisiza apha bendinethemba loba ndizawubona ntoni, but oyena msebenzi ulapha phantsi komhlaba, to be honest. Hayi nyhani, the actual work is underneath. Nantsi yaw security mandikhe ndimbuze uba ugade ntoni. Oyena msebenzi kaloku is the ugade laa nto, ugade laa ndlu nale nto, ne? So the actual msebenzi is apha phantsi komhlaba uhambisa amanzi ayofika ebantwini. In fact, I think mna, in fact, what I'm supposed to do is to ufike elalini apho kuthiwa they supplied water to. Kufanele ubana mna ndiyafika khona ndivula itap ndijonge amanzi ayafika na. That's all my job. Because the end product is getting service delivered to the people. And my assignment should be just going to la lali ndijonge uba amanzi akhona na. Isogqiba ndijonge uba iprojekthi niyenzile na, ibihamba apho pipe. But siyabona oopipe bayahamba apho bahamba khona, bayofika apho bafika khona. That is now a note to me from my. I'm so tired. Hey, kukude apha. Yimadoda. Hayi, mandibhatalwe ngoku kaloku. Kunini? I'm taking this a bit extra. This thing of ensuring into yokubana la menemene andithutayima le menemene, but these people, these politicians are not lying xa besithi benze lena. I'm taking it a little bit far by going to ezi ndawo ndijonge uba nyhani na iyenzeka le nto bathi iyenzeka apha ephepheni. Siyayazi uba eChris Hani kuyaxokwa. Siyabazi abanye oomasipala bayaxoka. Le nto isephepheni ingabiyiyo le isesayithini. Now, last year I was focusing on uChris Hani, ndamamela isoda yabo. Kulo nyaka ndiye ndamamela eyalapha eMbashe, ndiseDutywa, between Dutywa and Willowville, kwindawo ekuthiwa kuseGrayini, to verify what the mayor has shared on his state of the district address. Zawaqhuba ngolu hlobo ke de sifike phaya eluvotweni sijonge ubana intoni kanye le sithila nayo, what are we dealing with here? So far, I think akaxokanga shem utayima uMayor Anele Nsangana. He did not lie. This is the other, can you see? That is the other place, the process
of this water, getting water to the people. So izindawo ngendawo ezikwiindawo apha ne. Okay, masisabele nje ke umuntu nophangela apha yena ugade ntoni. Sentsho ihamba ithini le nto yalapha yale project. Molweni. Iclient yakho ngubani? Amathole ne? Yile project le 81 million isandu hand over apha edrayini. Ikhona nenye. Ziyi-2, ziifezi eziyi-2. Iphi lesibini? Ndihamba ngetha le yayilukwilo veli. Ikwalapha ne. Ila site phaa ekuqaleni. Oh, inoba ive le ndawo ibivulwa yileya ingaphaya. Oh, okay, bandiyotshekisha yona. All right. Uske uzive unqwena son. Literally, I am coming from 5 kilometers that side. Noba, I've driven about 5 kilometers that side. Ndikhangela le ndawo kanye le project caba hey. ihamba ithini, but literally it looks like the work that is there is actually low hamba phansi komhlaba. I wanna go and check the pictures that are posted on social media around this. What exactly is it that has costed 85 million? But I suppose, oh, nanze idutywa down, by the way. I suppose oyena msebenzi omninzi ngulo hamba phansi komhlaba, and it's completed. I don't know if this is it, but I'm underwhelmed mna personally. Like andazi wabe ndilindele ntoni, kodwa ke nazi container. Amanzi ayaphuma ezitepini, zindawo itepu zalapha. Akhona amanzi apha kule lali. Okay, itepu ikhona epha yale ndawo nengapha. Zikhona itepu. Chini nansi ya. Let me go and quickly ndijonge le yawo uba ayaphuma na amanzi ke into ebalulekileyo. Because I'm just here to check into yokubana abantu bayawufumana namanzi. Iphi ayizubonakala. Andazi noba ke. I don't know if this is visible. Let me go check quickly into yokubana amanzi ayaphuma nawona. Because oyena msebenzi wami nako ukuzojonga ubana inkonzo ziyafika nebantwini, amanzi ayaphuma nezitephini, are people happy okanye siyaqhathwa. That's all. So this is still the Gatyana. Oh, akhona. If I was hoping for bad PR apha eMathole bendawube ndikhe phantsi. Izitya sigcwele. No shame. Itime inyanisile again. The water is working. Well done Amathole. Kaloku mandiyinike i-credit when it's due. Bayeke uba bengamatutu. I mean, asikho perfect. Ubusela obu bestaff. But kamanzi wona okanye inkonzo ziyafika ebantwini. I'm grateful. Thank you for 12,000 YouTube subscribers. You know, ezinto zo-YouTube ziyazulisa nje madoda. What is important is to get the service delivery to the people, is to put pressure on the government, and is to maybe at the end of the day get our own TV show, which I'm working on. However, you might say, TV irrelevant in this day and age. I mean, television industry is dying, but it's always been my passion. It's my first job. Ngumsebenzi wami into ye-TV. So I might end up commissioning a show there. Now,
let's look at these projects, and you're going to tell me what you think on the comment section. Thank you for your support. Thank you for subscribing, liking, commenting, and sharing this particular link with your friends and family. You understand?